Decorators, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Sweet Avenue Food Services, Miss Corazon Nicdao, Alicia and Samia, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Gloria Matic, Homer and Vilma Valencia, Annalisa and Edsel Villapando, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Jake Carreon and family. Elizabeth Manugue, Julius Ray Pineda, Lucia Arian Lopez, Ner and Marieta Vitug, para keng golden wedding anniversary da pu. Para keng makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Eduardo and Regina Gomez, and PJ and Fatima Gomez. Para keng masayang kebaitan da ri Carlos Ramos, Atara Therese Rivera, malagwang kapaldanan da ri Delfin Velasquez, Chris Mañalak Canong. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, ding kaladwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, at para keng death anniversary nang Corazon T. Kiambao. Ding kaladwa da ri Fatima, Mark, Christian, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Gregorio Jr., Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Kimper, Pancho, Dominga, Angel, Natividad, Lourdes, Filemon, Eufemia, Jesus, Gregorio, Ernesto, Jesus, Alfredo, Maria, Michael, Domingo, Paula, Segundo, Victoria, Manuel Sr., Milagros, Asuncion, Dionisia, Maxima, Bernadette, Boseto, Joey, Efren, Rosa, Aurora, Editha, Guadalupe, Felonila, Lucia, Francisca, at ding sablang kaladwa. Atyu tana ngeni king katlung Domingo ning Adbientu o ausan dang Domingo ning Gaudete. Anting balayan a manaya king panyatang ning Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing kapayapan, ing lugud, at ing kasalpantayanan a ipagkalub na ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Ing Domingo ning Gaudete, Domingo ning Tula, ing kule rosas. Nanu yang klasing tula ing pangumbira na ning kekatang kapagmasusyan? Nanu yang klasing tula ing dapat atin ya ing pilubluban ning metung a magsadya para king panyatang ning kayang Ginu king Pasku? Pakilala na Juan Bautista iting klasing tula. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu, sadya tala ring kekatang pilubluban at sisyan tala ring agawa tang kasalanan. Nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, akakit me ing balayan mu, magsadya yang e mu nanu king pamagmasusi, king pangabait na ning Ginu ming Jesucristo. Mangaintulid kami sanang miras king tulang bubunga na ning pamangabus mu, at pagmasusyan ming alang likat king alang anggang ligaya mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat ning libru ning propeta Isaias. Bustan yung tumula ing disyertu at ing gabun a menakbang king ilang a lugal, magsaya at mamulaklak. Kalupa ning tanaman a narsiso, mamamutan yang sampaga, at mika maragul a tula, kambe ning dalitan a mangasaya. Ing leguan da ring kakewan ning Libano, Libano mipagkalub kaya, Anti mu rin ing kalinangan ning Carmelo at ning Saron, tangalan de ing ligaya ning Ginu. Ing kamalan ampong upaya na ning Dios tamu, pasiknangan na la sablang tikal a gamat, patatagan la ring tud a gagalgal, at sabian karing sablang salung kakarug. Tatagan yu ing lub yu, e kayu tatakut. Lawan yu, daratang ya ing Dios yu. Daratang na ing pamanablas na, ing pamagpenggansa ning Dios. Daratang ya, ba na kayung iligtas. Kanita la mimulat ding mata ra ding bulag, mibuklat la balugbug da ring maklak. Ding lumpu, lundag lang kalupa da ring usa, at ding dila ra din. Uling ding inatbus ning Ginu, paisuli na la. Datang la at lungub king Sion, kakantang mipnung tula. Saslag king lupa ra ing tulang e kukupas. Ing tula ampon saya mantabe karela, at ing lungkut ampon tangis miwakasan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit taya pu. Ya ing tapat a lub kapilanman, ing babie katuliran karing malulupig, ing magkalub tinape karing danupan. Ing Ginu, ya ing mititimawa karing bihag. Ing Ginu, pasalan na la mata ring bulag. Ing Ginu, babangun na la ring makalugmuk. Ing Ginu, kaluguran na la ring banal. Ing Ginu, ipaglualu na la ring magdayuan. Karing mebalu at ulila, ya ing mamingma. Dapot karing daklat da ring mangarok, babie yang sagabal. Ing Ginu magari ya kapilan pa man. Ya ing Dios mu, o Sion, angga king alang angga. At iligtas mu kami. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Inya mibabata kayu sana, kapatad, angga king panyatang na ning Ginu. Lawan yu nung makananu yang manenayang mitmung kapibabatan. Ing metung a hortelano, bayu mikabungang maulaga ing gabu na, mapibabata yang manenaya king mumuna at king tauling uran. Ikayu man, sukat kayung mibabatang e mu nanu. E kayu paisira lub, uling ing aldo ning panyatang ning Ginu malapit na. E kayu mipapamarsala, kapatad, ban kanita, e na kayu atulan miparusan ning Ginu. Ing ukum malapit neng datang, atyu ne king pasbul ning siudad. Kapatad, ganakan yu la ring propeta a menasbuk king lagyu ning Ginu. Gawan yu lang uliran yu king kapibabatan king oras ning kasakitan. Ausan ta lang nuan uling mebiasa lang mibata angga king wakas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ngeni pu, misindian ya ing kandila ning katlu nang Domingo ning Adbiento. Talakad ta pu. Mula, tumula ka, O Israel, teka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, teka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing biang Israel, a ngeni tatangis kening karinan ning lua, panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, teka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, teka datang ya i Emmanuel. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Mapalad ka, O Maria, uling keka ya mibait ing aldo ning katuliran, i Kristong kekatamung Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ngeni i Juan a Maminyag a atyu king sukulan, abalita na ing daraptan nang Jesus. Inya mitubud yang mapilan karing alagad na. Pepapuntalan na la kang Jesus ban ikutang da kaya, Ikayu na pu itang mipangakung datang, o kailangan kami pang manayang aliwa?" I Jesus nganang mekibat, "Magbalik kayu kang Juan at sabian yu kaya ing daramdaman ampong ikit yu. Ding bulag manakit la, ding pile makalakad la, ding leproso malilinis la, ding maklak makaramdam la, ding mete mipasublian lang mie, at ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios mipanaral ya karing kalulu. At nuan ya ing taung alang pamikakunu tungkul kanaku." Inyang kagulut da ring alagad nang Juan, i Jesus migsalita ya karing dakal a tau tungkul kang Juan. "Kanitang linwal kayu minta king ilang ban akit ye i Juan, nanu ing panenayan yung akit? Metung yang timbung iwasiwas ning angin? Nanu ing linwalan yung alben? Metung yang taung makaimalan masanting? Ding taung pakaimalan masanting karing palasyu la mayayakit. Inya sabian yu kanaku, nanu pin mu ing panenayan yung akit? Metung yang propeta? Wa, sasabian ku kekayu, maygit ya pa king metung a propeta ing ikit yu. Uling i Juan, ya pin itang sasabian ning kasulatan, o yan ing tubud ku. Itubud keng makauna, ba nang isadya ing dalanan ku. Ing katutuanan sasabian ku kekayu, karing sablang penganak da ring babai, ala pang linto lalung maula kesa kaya. Makanyan man, ing pekamalating dili king kayarian ning banua, maygit yang maula kesa kaya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Tumula, tumula, ngana ning kekatamung kapagmasusyan ngeni. Tayo, lawen da na ko mu. Lupa kong matula. Ha? O taku daratang ku tundu. Ha? Libasa, megalmusal ku. Ebsi ku. Dakal tamu, tutu, sangkan tumula king aldong iti. O, metung kareting sangkan, champion tamu pala keng ligligan parul, palakpakan taya ing kekatamung baryo. Deng pung menigobra, migpagal kaniting pamanggawa king kekatamung parul, deng kekatamung opisyal king baryo, deng engineers, ampo reng miyayaliwang menigobra, mayap a oras. Nabengi pu, tinext na ku ning metung a kaluguran, "Among, congratulations," ngana. Isip-isipan ku, "Para nukarin?" ngaku. "Naku man tinud loto," ngaku. "Ngeni, champion kayu pu," ngana, "king parul," ngana, "ligligan parul." "Awa," ngaku. "Diyan metung mang bombilya, ala ku mang contribution karin," ngaku, "pero sige," ngaku. Tutal atyu na ku mang bulaun. Dakal tamu sangkan ban tumula keng aldo iti. Ing aldo, ing Dominggung iti, Dominggu ning Gaudete, Dominggu ning tula. Nganang San Pablo, kareng kayang sulat king tau Pilipos, kareng tau Pilipos, ngana, "Tumula kayung parati king Ginu, at sasabian kung pasibayu, tumula kayu." Tumulang parati. Ating makanyan, pwede ita. Pane kang matula, pane kang masaya, pane kang maile. Agpang karening psychologist, deng kanung taung pane masaya, pane maili, ala naman sangkan, maili la, malati mung bage, maili la, mekadi la kanu reng pekamalungkut king bie. Deep down, they are sad. So they are trying to mask their sadness king karelang balamu mu, pane lang masaya. O reta reng mumunang tau. Nya potang ing metung a tau, akakit me, maili yang maili. Ay, Nothing is what it seems. E na buri nang sabian, maili ya maili, tutu yang masaya. Pota buri na mung salikut itang panamdaman nang lungkut. Ing kaduang tau kanu, retang pane mung masaya, pane mung maili, ala naman sangkan maili la. Pota melubak lang bagya tornilyo. Ating malubak, ne. Kasi, at pwede waring ating makanyan na pane kang masaya, pane kang matula. Well, atin ya kanung pamiyaliwa ing tula keng saya. Nya pin, tumula kayu, nganang San Pablo, e na naman sinabing magsaya kayu. Nang pamiyaliwa na, among ning saya ampon tula, happiness and joy. Aren't those, deng aduang amanung areni, parehas la mu. Well, ngana ning metung a talasulat, happiness and joy are two different things. Happiness, ngana, saya, is an outcome of external factors. Outcome of external factors. Buri nang sabian, ating milyari keka a masanting nya masaya ka. A menibat king kilwal. Halimbawa, tinud kang loto. O yan, sinambut tamu keng ligligan parul. O kaya, halimbawa, mekapagpayari kang anak, kinayap ka king sakit. Mekapakiasawa ka. O yan, mekapantun kang obra. Atin pung Chinese proverb ngana, "If you want happiness for an hour," nung bisa kang tumula king metung a oras, ay maging masaya king metung a oras, take a nap. Magpaidlip ka. "If you want happiness for a day, go fishing. If you want happiness for a year, get married." Nanu? Pabanua mu? O, nanu pala, megpari ku. Pabanua ya mu. "If you want happiness for a lifetime, help somebody." Ngana. Take a nap, go fishing, get married, help somebody. E, gana-ganang ren, they are all external factors. Makaibie lang saya. O, nanu ne man ing tula? Joy. How is joy different from happiness? Ngana ning talasulat, it is something na anggang alang milyari, panamdaman me. More than something that happens to us. Something that is stirred in us. Joy can only come from God, a gift we can only receive, ngana. O ita pala, ing palang tula, anggang alang milyaring masanting, mekad anggang king libutad ning lungkut, king libutad ning kapikakunuan, ning problema, malyari ka palang maging matula. Joy is a disposition inspired by the presence of God alone, ngana ning talasulat. E me kailangan ing nanu man sangkan external factors because joy starts from within. It is stirred by God in us. Ing kutang, nanu ing koneksyon na nini king ebanghelyung binasa tamu king aldo na ning Domingo ning Tula? Ngana ning ebanghelyu, pepakutang na kanung Juan Bautista king Ginung Jesus, ngana, "Ikayu na pu ba ing mipangakung datang, o kailangan ke pang manayang aliwa?" E kayu magtaka. Pepakutang nang Juan karing kayang alagad king Ginu nung ya na pin ing panayan o atin pang aliwa. Ing makapagtaka, e wari, e ne wari kilalang Juan Bautista ing Ginu. E wari kilala ne. Right from the very start of his ministry, pepakilala ne, sidya ne ing dalan. Makananu me apagsadyang dalan, e me kilala? Meaning to say, kilala neng Juan Bautista ing Ginu. So what's the point of asking? O ba't pakutang na pa nung ya ba talaga? In short, ing kutang a ini, e ya mu simpling kutang, ban abalu nang Juan ing pangatau na ning Ginu. Uling kilala na ne. Ing kutang a ini, kutang yang paganaka, a reminder. Nanu ing reminder? Nanu ing paganaka nang Juan Bautista king Ginu? King pamisip nang Juan, uli mong makakulung ya, e wari pu, makakulung ya i Juan e, peparakap neng Herodes. Atyu ya king kulungan ing i Juan, asadya na ne ing dalanan na ning Ginu, ababalita na ing gagawan na ning Ginu, E ne man magduda i Juan na iya talaga ing Mesias, uling balu ne. Pero, ngana mu waring magpaganakang Juan kaya. E wari ing mibalitang, ing mipangakung Mesias, agpang keng propeta Isaias, atin yang gagawan, tanda na iya pin ing Mesias. Ing mumuna, ing Mesias, pasyag ne ing mayap a balita karing kalulu. Gewa na ning Ginu ita. Ing kadwa, balik no panimanman ding bulag. Gewa na ning Ginu ita. Ing katlu, itimawa na la ring bihag ampong ibulus na la ring atyu king kulungan. Gewa na ning Ginu ita? Ali na pa. Bakit? O ing pisa na mismu makakulung ya pa e. O anti na namu sinabi, nung dinan tayang translation, itang kutang nang Juan, makanini ya ing translation na. E wari ika ing Mesias? O nanu pang gagawan mu? Ibulus mu na ku. O atyu ku pa keni sukulan e. E wari ika ing Mesias? Now, set me free. Mengari ya mung request ing kutang a ita. Ing kutang. Binulus ne ning Ginu. Mibulus ya i Juan Bautista, milwal ya king kulungan, ginamit na ning Ginu ing kayang upaya, ing kayang milagro, ban lumwal ya king kulungan i Juan Bautista. Pakibat, ali ya, ikua nang mete king kulungan, pepatabtab ne batal Herodes, mete ya king kulungan. Ing pekamarangal kareng anggang propeta, mag-request ya rugung mitimawa, milwal king kulungan, mete ya king kulungan. E man ikuang milwal. Nung ikayu pu i Juan Bautista, nang panandaman yu? Dinaun yu ing bie yu, ban isadya yu ing dalanan ning Ginu. Pisan me pa mu, kamag-anak me. Peburen meng mete king kulungan. Nanu pung panandaman yu nung ika i Juan Bautista? Mekad disappointed ka, frustrated ka, magtampu ka, magduda ka, mikakunu ka nung yapin ba talaga ing Mesias? Nya ngana ning Ginu, nuan la retang e mikakunu tungkul kanaku. Wa man siguru, mapalyaring penandaman na ngan Juan Bautista yan. Kabang ababalita na ing gagawan na ning Ginu, ya rugu, makakulung ya. Pero i Juan Bautista, menatili yang tapat angga king tauli. Pinili na ing magtiwala ya king kaburian at planu na ning Dios angga king katataulian. Keni ya lulub ing amanung tula, joy. Faith in God is a choice, a decision, much like joy is. Ing tula makanyan ya naman, it is a choice, a decision. Kukutang ning Dominggung ini kekatamu, manakit ka pa bang tula, bista man e ka mipagbigyan king kekang anyawaran? Pilinan mu pa bang tumula, bista man e milyari ing kekang asahan, e mipaltutu ing kekang paninasan, e misolusyunan ing kekang problema? Ing pakibat, wa. Nung pilinan mu. E ya mangailangan nanu mang bage manibatan king kilwal ing tula, uling iti, magumpisa ya king pilubluban. Atin pung metung a, ating miasawa, linapit misan kaku. Nu pung kasaya, ngara, Mong, mag-9 years na ke pung kasal, ngeni ke pa pu mekabuu, ngara. Ay, sige, sige, ngaku. O, nanung paki-bless yu ke pu, ngara. O, sige, sige, bless da kayu, ngaku. Pengadi ku la, binless ku la. Bang kanita pu, maging yang malakas ing baby mi, ngara. So, after a few Sundays, e ku la ikit. Inyang akit ku la, after a few Sundays, ining kumustan ku la, belita na ning babai, Mong, ngana, meraspa ku pu. Melaglag ya pu ing anak, ngana. Kay linawe ke ing lalaki, ampo ing babai, e no man lupang magmalun, e no man lupang tantung malungkut. Kay ngaku, o, angga makanyan milyari, e ku lupang malungkut, ngaku. Opu, Mong, ngana ning lalaki. Siyempre pu, nanu man pu ing buri na ning king babo, ngana, tanggapan mi. Nung pung dinan na kaming anak, kaburian na, tanggapan mi. Nung ali pu, tanggapan mi, ngana. Some would call it sour graping. Some would call it sugar coating. But I call it faith. O ita ing kasalpantayanan. O ita ing tula. Ing tula a e mangailangan nanu man sangkan. Uling iti, magumpisa ya king pilubluban, pipilinan ya, didesisyunan ya. O ini ing tulang pipilinan. It is not always easy to choose joy and decide to focus on the silver lining, ngara. O ini ing tula a papasyag tamu ngening Domingo. Tulang ali mu bukud panandaman, a feeling. Joy is not just a feeling. It is a choice. Paganakan na ning Domingo ning Tula, e balang anyawaran mipagbigyan. E balang asahan malyari. E balang paninasan atalan. E balang problema asolusyunan. Sumangid naman niti, ing tula malyari ya pa muring pilinan nung makabuklat ka king kaburian at planu na ning Dios. Kalupa nang Juan Bautista. Ngana pu ning metung a spiritual writer, Henri Nouwen, "Joy does not simply happen to us. We have to choose joy and keep choosing it every day." Para king talatuki nang Kristo, joy is not a feeling, but a choice. And to rejoice is not simply a reaction, but a conscious decision. Pilinan me ing tula. Makanyan tayang susundu ing pamagsadya king panyatang ning Ginu. Tumula, tumula, ngana ning Ginu. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing Ibpa, pengaku neng itubud keti king yatu ing Anak na antimong Talapangabus tamu. Kabang magsaya tamu para king panyatang na king Pasku, iyampang tala ring panalangin tamu king Ibpa, a pakabsi karing danupan at patimawa karing makasukul. Nga tamung manalangin. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing banal a kapulungan, panenayan me sana ing panyatang ning Ginu, kambe ning kapanayan ampong tetagan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding makibat king kaisipan da king mayap a balita, magbalik sana king komunidad ding sasalpantaya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding manalig king Ginu, e la sana masisira lub, nune mibayu la king kasalpantayanan, nanu man ing kasakitan a daralanan da. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding dayuhan, mebalu ampong ulila king komunidad tamu, malingap la sana king kapamilatan ning ganaka ampong pamagmasakit tamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni daun tala king Ginu ring kekatang sariling kapagnasan. Kambe da ring kekatang personal a panalangin, yabe tala at ganakan ding kapatad tamung masisira lub, masisira kapanayan, masisira tula, lalung-lalu na kaniting daratang a Kapaskuan. Mananu na sanang ing mayap a balita a papasyag na ning kekatang kapagmasusyan, yang munye sikanan karela, ban parati pang pilinan ing tula. Tula a bukud mung king Dios manibatan. O pekamalugud a Ibpa, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu, a manenaya king kasalpantayanan at kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus mi. Ing ningning na, magdalang alang anggang tula kekami. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mu sanang tanggapan iting yayampang mi keka king ganap a katapatan, at iting midadala kekami karing banal a misteryu mu, ipasari na naman sanang lubus para kekami ing dapat ning pamangabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, lubus mayupaya, kamumulan ampon kawakasan ding sablang bage. Ampat e mu pabalu ing aldo ampon ing oras ning panyatang na karing biga ning banua, makagani king upaya ampon kamalan ning Kristong Anak mu, Ginu ampon ukum ning kasaysayan, kanitang makapangilabut ampong maligayang aldo, mapupus ne ing kasalukuyan a yatu, at talakad ya ing bayung banua ampon yatu. Kanita, akatagpu mi ne karing balang tau ampon panaun, uling tanggapan mi ya king kasalpantayanan at patutuanan mi king lugud ing nuan a kapanayan ning pamagari na. Ngeni panenayan mi ya ing tauli nang panyatang, kambe ring anghel ampon ding banal, ngaming ngang pupuri. Kakatas-katasan, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, ing kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Potang mabayat ing bie, potang masakit ing kabilian, masakit yang panandaman ing tula. Pero e na buring sabian, imposible ya. Posible ya, malyari ya, king grasya na ning Dios. Anyawaran ta iti, nanu man ing kekatang kabilian, king panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pasadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Nung ala kang tula pilubluban, e ka mika tune kapayapan. Magpayapa ka mu nung atin kang tula king bie. King masayang paralan, dake tayu king balang metung kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. May this moment, this body and blood of Christ, be salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing tula ning Pasku, mapalad tamu itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang pamakinabang a tinggap mi, saupan na kaming miwaksi king kayungyungan king marok, at isadya na kaming lubus king daratang ming pamagmasusi king Paskung pangabait ning Ginu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Kapabaluan, mika-second collection tamu pu, uling para karin yang seminarista at katekista ning parokya. Simbang bengi mu naman pu, ating kapagsadyan king Paskung pangabait ning Ginu. Magumpisa na king Lunes, bukas na pu ita, misa nobena o ing simbang bengi. Atin pung aduang misa keti pisamban ning parokya. December 15 to 23, 7:30 PM ya pu. Ita pung December 16 to 24, alas 4 ne pu ning garing aldo. Para karing aliwang detalye, malyari ta pung lawen ding tarpaulin a makasabit king arap ning pisamban. Salamat pu. Dakal pung salamat karing kekayung saup, karing kekatang seminarista, ampong katekista. Antimurin, manyawad ku pung pasibayu pa, saup para karing kekatamung kaparokya, apang Noche Buena da, para king kekatamung Secret Santa. Ngeni pu atin tanang 93,000 donasyun para karing kekatamung 200 families. Kulang ya pa pu ita para karing kekatamung pagpamye na welcome la pa pu deng kekayung donasyun ampong saup. Ngeni pu, reng anggang magmasusi king karelang birthday ampong wedding anniversaries ngening bulan ning Disyembre, agkatan ko pung lumapit king arap para king pamamendisyun karela. Deng mag-birthday December ampong mag-wedding anniversary. Deta pung mag-death anniversary, e ta na pu palapitan. Pasalamatan tamu king Dios para karing grasyang tinggap da reting kapatad tamu, ing grasya ning bie, antimurin ing pamiasawa, kaniting bulan ning Disyembre. Anyawaran yu ing bendisyun ning Dios. Ginung Dios a miglalang king sabla, pupurian mi at parangalan ing banal mung lagyu. Mipnung kapasalamatan da kang pupurian para king regalu ning bie a pigkalub mu karing kapatad mi. Bendisyunan mu la kapamilatan ning kekang presensya at pakamal, kamtan da sana ing dakal pang tula karing banuang daratang, at magparati karela ing kekang grasya. Pupurian da ka naman, o Ibpa, para king buklud ning matrimonyo da ring miasawa, gewa me ing kasal anting maulang simbulu ning lugud nang Kristo king kayang banal a kapulungan. Panalangin mi keka, itugtug me kareting miasawa ing mismung kaganapan ning kekang lugud. Pamatulan mu la king lungkut da't kasakitan, ban abitasa da king atyu ka, busal da king kalipitan, king karelang pamangailangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Palakpakan tala pu ring kekatang kapatad. Happy birthday pu, ampong happy anniversary. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yang buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Dios a lubus mayupaya ampon mapamakalulu, pabanalan na kayu king maslag nang panyatang ning Anak nang Bugtung, Katmuan na kayu king bendisyun na, at ngening panawalan yu ing minuna nang panyatang, at panenayan yung mipnung kapanaligan ing panyatang nang pasibayu. King pamaglakbe yu king bie yu keti yatu, pagkalaman na kayu sanang matibe kasalpantayanan, matula kapanaligan, at pamibiebie mipnung lugud. Amen. Itamung magmasusing mipnung tula king panyatang ning Mengabus tamu inyang mikatawan yang tau, pagkalaman na katamu sana king ablas ning bie alang angga, potang datang yang pasibayu, kambe ning kayang kamalan, king kawakasan ning panaun. Amen. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, idake ing tula yu karing kapara yung tau. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan. Mula, tumula ka, O Israel, keka datang ya i Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya i Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus ne ing biang Israel. At ngeni tatangis keni karinan ning lua, panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya